Samo le atu nupele. E vala watu malfalo alo. O maia se o tatu tapua i lo tatu tua. I le suafa mamalu o le tua le tama. E alo maleanga pa ia. E o vai fafonga maia i lau talo. Maia o atu lau alanga i atu ai. Au le alo fafonga i le aso e puapua ngati ai ia. Ia li liu mai o fafonga i atu. Ia talise ona e tali mai a te au i le aso o te vala au atuai i atu ai. O maia se o tātou tāpua i le atua. Te o tātou te talo. Anganga pa i ai, o e lava lo mātou fesoa soa ni sili sili. A fio mai mo i mātou uma lava. Te e pāpati soina i mātou ua uru fale lo malu malu tāpuai. Mātou te avatu ai le vi inga i ate oe lo mātou watua. Whaapa ia i mātou uma lava. Ina ia pa ia e sauninga nei. Mai a watu ai le vi inga i atu oe matu mawai pe lava. Nei o le whakavau lava. Amen. Se fulu maritolu le pese o le atato pese ai. Inga o le tua e se fulu maritolu. Lord.
se o tātou pa maulalo i le tua i tano. Tātou i fo ma tano. Le atua tasu tolu pa ia, o le tamā, le alo, ma le anganga sa. O le atua foa, na e whaia le ao mea umalawa i le langi atua fo i ma le nei lalo langi. O le papa oeolo mātou walatanga. O le olo oeolo mātou lafitanga. O le atia e solo ma le whaola oi mangala. O le atua e te tau na vi ia pea lava pea. O ana nafi ma le aso e o atu lava i le whaavau. O whaasifo lo watu nu o Samoa to ele i o luma i le nei vaenga le sapati. Se o mātou avatu i atu o ele vi inga ma le whamanu. Se o mātou ala langa i lo vi inga. Ma tau lo pa ia ma lo mamalu. Ma tala i lo whamaoni ma lo lofa. A wao lea ua a e ma lo whaiva. Le whata masoali inga i le tai ma le uta. I le a e ma le ifo. E la ina po le timu ia. Le whaingo fie ma le whaingata. Le ulfafo ma le ulfale. O mātou mapu i whale matua. Mātou te vivii ma tāpuae ia te oe lo mātou tua. Wa manuia Samoa me maunga te tele se iau i maunga iti. Ia o le malo, le palemia, ma le kapineta. Sui tō fio le fono, o le maota fono Samoa. Manuia whauru lunga o mtanga luenga uma le malo, ai maise le au whainga luenga. Manuia foi, kampani ma pisi nisi, ma so se whaala potuputonga. O lo ngā lulue mātia e le manuia o Samoa. Manuia foi tai o e kale sia ke usiano uma. Lau au whai ngā luenga na e tu tofi mai wala au ina i whaiva whale nganga. E maise le sao whainga o tamā matina malo lo manu malo o e Samoa i malai fe au mana o ngā luenga. Manuia Samoa mai o nao se yo na iu. Vi ia o e tamā whawhetai tele. Mativa lava le fau ma le laulau. Ai le mativa le sau o le ola. Mana vaina i le nei tai ao ma le nei asu. Awawa e manava mai le manava o le ola mātou te ngalue i nai le sio manga we au meia mo i mātou. Mātou te whawhetai a ua manuia polo kalame mati nae so se vaenga lo ngā lulue a wale manuia o Samoa. Ua o la lau siusi la au o le whatoanga. Ua fua whetiti o la pepeti manu le lafu. Ua lau sa whaiva ngā tai whale. Ua ata ia o lo manuia le li ie mo Samoa mau whamnu yang. E moni lava o oe o le puna o le vaiola. O le puna oe o whamnu yanga. Ma mātou whawhtai no mātou tamā. O nau lo wang le lei a Samoa e maise na yo mātou uso atua oi tutuila ma manua. E maise foi o motu uma o le Pasifika. Ngā lulu e whaatasi, mātia e whaatasi, whealofani. Ia whaasoa i lo tamau ainga o e tufa mai whaasoa mo i mātou umalanga. Whaaftai tele. Whaaftai i le nganga pa ia o lo o ngalue. Musu ia foi le tele o atu nu te tele. O tafe mai ai manuia o Samoa. E ati nai ai a wao na tangata. E whaafetai lau tala le lei tamā. Ua whaatala le lei ina ai Samoa. Ua mawhai ai o na mātou i loa oe lo mātou tua. O mawhai ai foi o na whao ngā ina le soifua ma lo mātou wola. I au whi au ma lau ngā luenga. Whaafetai au tō whinga.
e tofiai tai o le malo, tai o e kalesia, tai o ainga manu. Ua la lango whaatasi e tofinga, ma whai lole ma malu ma le pa ia o oelo mātou tua. Ea mātou te whaafitai ia ngā waa ma tāleni ese, ua ngālu lue ia ngā waa ma ia tāleni. E whai loa lou pa ia siri ese lo mātou tua. Ngālu lue fo ia wā ainga, ngālu lue a walo wātu nuu. Whaafetai tele ta mai lo alofa ma lo wha maoni. Mātou whaafetai. Ono Yesu ma le taulanga e tasi a afe na ia tapena. Ma saunia mo i mātou umalava. E newa mātou mawai le o la fou. Au se whaatua tu atu ia te ia. E maua e ia le ola e whaavavau. A mātou wifo, mātou ele, to tutuli au luma. A wau mātou talitonu, leli ie. E le pōlau sila mai. O le atu nuu, whale tonu ma le angsala Samoa. E le tonu a mātou fuafuanga wai whaia lava ilo mātou lava iloa. Mātou te whaia fo ilo mātou whaia. Wha maua lunga whai unga mātou te whaia inisi o tangi. O mātou le tausi le vāno nofo. Mātou le ava fo i le tasi. E loa i upu mo le ngangana. O whelafo ina ua maua i le whetu iai. Ma le whefuli tu ai. Ma mātou te talo ma le whaataua nau te maa. Ia e alofa. Ma e wha maa ngalo mai a Samoa. Wha maa ngalo le au whai ngālu e ngālu ue. E a whai wale wha maa oni unu mātou ngālu ue. Fola lau tala lei le upumoni. A wao e lava. O le li e soifua whale anganga. Ma pa ia e mamalu. A o mātou le atangia i ate i mātou. Le li e mātou te tālu wha mole. Ia e wha maa ngalo Samoa. Anga lei mailo mātou tua i tāpua inga alo watu nuu. O ia e whamanuia mai i sio mātou watu nuu o Samoa. Nei o mātou tai, le au whai ngā luenga le malo, company ma business ese. Ma so se whaalapo tonga o atia e whaatasi a wale manuia o Samoa le li e. Wha mole ia e whamanuia le alu le tala le lei. Ta whai fio le nei lalo langi. Ia alu ma le mana le ie, ia maua ni a nganga mo oe malo e whabau. O ai o maua i ngase. O ai o maua i avenga ma mafa. Leli i o oe ma mala wamo. I whapeo na e whamalo loia i lato uma. Ia maua i mato uma le whealo whani a walo fina ngalo lea mo i mato. I o mato la lango whaatasi to finga leli i e. La mato te talo tamaa. Ia e whamanuia i whanua ma ele o Samoa. Ma le ngata i whale. Ia maua ai a wā tapua inga. A wale tau sio nuu ma a inga. Ai maise o lau e kale sia. Anga le lei ai ngase. Ia i la tōlo whata o talia. I ma ota ngase. Ngase wale mawhai poto ma le loa whale tangata. Awa na o oe lava lo mātou tua. E maua ai le vai fofo. A wao oe o le fo mai sili. Mātou te maua ai le malosi. Ai sili lava le malosi whale anganga. La mātou wala au le alu le tala le lei alu ma le mana i le nei aso. Ia maua ni anganga. A wao oe malo e whabau. A mātou whaitau ina ua fionga pa ia. Wha mole. A oa o mai mo i mātou. A whai fo i mātou te mawhau se upu e lau ngaina. Leli i e. Au auna vai i mātou hava. Mātou te talo. A fio mai a nganga pa ia. E na ia to fatu yo mātou loto mangoto ifo. Ia le fe au le tala le lei. Ia maua ni a nganga mo oe malo e whaavau. La mātou te talo lea ma tele o mātou mana o ngalilo. Whaia lau fina ngaro. Ai aua lo mātou wola whātau anau. E ala lava ia Yesu ke viso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Ua ole ma wala au atu ai nei. Lo mātou ta mā o i langi.
ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo fai lo fina ngalo i lalo langi pe on fai i langi e fo ai mai a te matou le aso nei a matou mea ai tau ma le aso e fa mangalo ia te matou ia matou sala pe ona matou foi ona matou fa mangalo i natu ye wang leang mai a te matou na foi te ia i matou fa so songa ai e la bia ia i matou ai leang a wai o le malo male mana to male vi inga e fa ba ba amen. Lua se lau fitu spun male tolu le vi inga o le tua o le atatu toi pesiai. A fio mai a nganga sai ia wha matala nei. E tu si sāua o ngā e loa ai mele lei. Lua fitu tolu pesi.
le faitauina o le tusipaia tusi mai le whengaiga tuai pe ona iai le tusi faitau aso le kalesia metodisi le soto i lona mataupu e tolu sefulu ma le tolu e amata lona faitau mai le foi upu sefulu ma le lua se ia whapau mai le foi upu e lua sefulu ma le tolu e soto lona mataupu e tolu sefulu ma le tolu amata lona faitau mai le foi upu sefulu ma le lua se ia whauma le mataupu whaafonga mai ai faitauina o awhionga pa ia lo tātou li. O whai atu fo i Mose i a Iova, sila mai. O e whetalai mai a te au ia o awe nā e le nu nei. E te le i whailoa mai. Po ai e te awina mai ma te toa lua. Au e whetalai mai whapea. Ua o i loa oe i lo ngua. Wa lo whangia fo i oe e au. Ona whetalai mai ai leo i ova, tate o atu lava mau, o te avatua fo i le mapusanga moe. Ona tari atu leo i e a teia, e a whai te te a tino asu moe, a roa e rinari māsonga i menei. Te a lava le mea i loa ai ue e alofangia au e oe, o au atoa malonu, na o lea, ina ue e a fia atu whaatasi mai mātou. Ona vavai e se ina leo i mātou, o a umalo nuu, ai nuu umalava i whonga ele ele. Ona whitalai mai leo i o mai a mosi, i mea o e whai mai aina, o te whai auka, o a rongo mea moe hea, o loko i oi o ruhawa i moa. Ona whai atu ai leo Mose, ia e whaari mai i a jau lo mamaru. Ona whitalai mai leo ia, o ia whetalai mai foi. E te le mawhai ona vaai mai i o mata. A wae le mawhai ona vaai mai lava si tangata i a te au, ma ola pia ia. Whetalai mai o iau, a o where mea talatana i a te au, e tua i mora papa. A ui ane ai lo mamalu. O te tuina oe i le mawa vai o le papa. O te ufitia oe i lo lima sa ia mawai ane au. Awa e se lo lima, rei o mai leo tua, au mata e leo mai alo ia. O le vi inga tasi tolpa ia. Tato vi ia le tama, vi ia le alo, vi ia le anga sae whawa. Whaitaunga i lua mai le whenga fau lea. Tala le leia Yesu ke viso na wha mamawina e Ioane i lona mta upu e sifuru ma le wha.
Tātou tu e whaitau whilawhilawhua iai me fwoi mua e wha ngata e fwoi pe fitu. Au ale atu wale o tau loto, i o tau whātua tua i le atua, i a whātua tua mai fwoi i a tia. A whai fwoi o te alu masauni se mea no fwai o tau, o te toe sau, o te talia fwoi o tau whātasi mau ina ia iai o tau i le mea e iai au. O whai mai toma i a te ia, lea li ie, mātou te lei loa le mea e te maliu atu iai. Mātou te mawhaia whape wheo nei lo le ala. Whai tau pēa. Ai loe o tau a, po e loa fwoi o tau lo tamā. E a mata nei na loe o tau. Tau te vai fwoi a te ia. Whamanuia mai, whai tau wina le awhionga pa ia le tua. Whamala mai lona nganga mo i tātou. Ana awhionga whai tau wina. Tātou taunanga lino. vaenga o mea lofa o e fuai e whaitaulanga e mo o elo mātou.
Mātou wala au whamole mole ia e whapa ia e le nei tau la. Whamanu ia e lātou uma o sau. Whamanu ia e soi fua whai tau langa lau e kalesia. Iesu ke viso whaola o mātou ole mawala au. Amen. Tātou to e pese atu I le vi inga o le atua, I le pese ono sifuru ma le walu. Tu mai nei tala le lei na wā. Opu e fola mai, tala le lei na wā. Tala o le alofa, tala e oli. Ono sifuru ma le walu pese. Malu le tu le tama le alo malenga pa ia e mau le tatu matua mai le tusi safa I tawina I le whenga inga tuai tusi e lua mose I le soto lona mtau po tolu sifu ma le tolu hia wha o ngaina le whai upo sifu ma le tolu tatu te mawhau wha tasi ai Ngai whapelo na whaita wina. O le nei,
a fai wa lo fangia ue oe. Ia e fai loa mai a tia ulo wala. Ina ia o i loa oe. Ina ia lo fangia ue oe. Ma ia e manatu o tangata le nunei. O le talito nunga le tō whama nino le atunu o Samoa. A le au le tua ma se wha moe moe. O se foe whae i tau e ta whea i le au au. Au le au tu o le aso le nei whai mai. E ta i mua le atua le ala. A le ta i mua le atua i le ala. O se foe ai whae i tau e ta whea i le au au. A le malanga whaatasi ma le atua e le aise winga. A le malanga ma le atua e whano tātou i le ala. E whelafo eina tātou e pe au. A ta whea lau foe. Ona le tapasa eina lea o lo sa. O se foe whae i tau e ta whea i le au au. Pe a le o ngatasi le futia ma le umele i le fina ngalo le atua. O le waa o le ai se foe whelafo ina malu lea lea i le pule al matangi. Ma i uai ina ngoto unga. E whape nā le langona o mose. E peo na tātou whaita wina. Whape foi ma le foi upu o whai ma matua. A le malanga ma le atua. E le ai se winga e malanga ai. A le ta i mua le atua i le ala. O le atoa i tū ngā. O le ilo pe alu i luma. Pe anga i tua. O le whawhi tauli i le nuu i le taimilea. O whaingata. O na whafoe ese le ai kupito le i tutonu le Israelu. Whaingo fia ai le ave ese mai ai kupito. Au a whaingata le ave ese atu le ai kupito mai tutonu le tama ma le teine Israelu. O whawhi taulina, matoa tu ngā le malanga. E sava vali lava matoa e tepa i tua i le anga sala. Tu ina nau i mea whatau waa. Ola to i nalo. Le ala leo le toa sao le atua i lona nuu. A wa lato la fwa i le atua. Ua fulitua le nuu i lo lato atua. Le atua na ia lavea i mai i lato. Mai ai kupito i le mea sa nofo polonga ai. A o le faa o ioi. Le tai o Israelu, Mose. Le asa tu i le va. E pupulu le va o le nuu ma le atua. O lana faa o ioi lea i le atua. Le iai upo le tato matua. O le nei. A fai wa lofa ngia ue oe. Ia e fai loa mai a tau lo wala. Ina ia o i loa oe. Ma ia lofa ina ue oe. Ma ia e manatu o utangata le nunei. Le whaatonga ma le tatalo a Mose i le tua. E uia i le o ona ma le ti ngā. O mea ua whai le nuu. Wa wale amana ia ma Mose le tai o le nuu. Wale ava. I le sa filifilia i le atua. E whai ma tai o Israel.
Au le mea tāua, tātou wāwa ai i lea taitai, e le i tawhea lana tō whā. O le tō whā tausi wā, o le tō whā e whausi ai so tanga, le tō whā e fusi ai whau o malo. O le vano nofo mo se male atua, ua sili o na lata lata. O se mafutanga, ua mafana fana. Ai sila sila i le whaitau i lunga atu i le mata upu le nei sa whaitau ina. Ina ua tōla uapi le nuu. O na alu leo mose ua whatu ese mailo na whale i. Ma whae ngō le whale i le na. O le whale i o le whapoto putonga. The tent of meeting, a dwelling place. Whai mai le mori mau a alu mose le whale i le na. O na alu ifo lea o le hao whani utu ua tala tala noa. Whai mai le tala i whai upo e sifuma le tasi. Ua whesanga i la ua matala tala noa. Pei se i o se tangata masana wō. O le mawhana whana le nā o le mawhtanga a mose malona atua. Na avea ma awala e maua ai le avanoa. Fusi mai i le alofa ma le mawhana whana o le atua ma mose. Mamono mai ai ma Israel le nu le ana. O le tai tai sa tu le va mose. Na te le i tu la fwai le nu. Le tō whātau si wā tele o le tai tai alofa. O le tai tai e le i maua loa ula futi futi. E le i tiu mā fifi. Aina tiu whaamata la oa. E le i ola ia mo ia lava. Aina ola mo isi. Le lava i loa i lana wha o ioi le tua. A whai e te le fio atu mamatou. Aua le ave ina e le nuu nei. Se a lava le mea i loa ai wa e. Alofa mai a tau. Wa ua atua malo nuu. Na o lea. Ina ua e a fio atu mamatou. O le nei. A whai wa lofangia ue oe. Ia e whai loa mai a te aulo wala. Ina ia o i loa oe. E le whapea i le loa e mose le atua. E malama lama le lei mose i le atua. Peitai. Ona o le malanga lea ua toa i tū ngā. O le tala malama lama. Alu mose i le whaasa fulu aso i lunga o le maunga o Horepa. E foi mai. Ua i foi tupua le nuu. Sau mose ma papa maa o le tūlafono ua soli tūlafono i lua. Aua nei whai mo oeni atua ese i o luma. Aua nei whai mo oeni tupua ua tā. O na tupu tele lea o le ti ngā o mose. E ua tua sāfo i le atua. Whai mai le atua ia mose mose. Sau e ave le nuu lea. Na e ave ina e nei ai kupito. Ma ave le nuu na o tauto ai. Ia Abrahamo, Isaako, ma Iakopo. O te awina atu le angelu. E mua mua i o luma. A wata tau te le o ma o tau. A wa o le nuu o tau wa maa ale ua. Ina ne i o whao matia i la tau i lala. O lona winga. O le malanga ua toe fau malanga. O le malanga ua toe sauni. E toe wha wau. Peitai. O lea e toa i. Talu leanga sala. Le ala le nā. O le au ngani a mose i le tua.
Ia whailoa mai a taulo wala. Ina ia owi loa oe. Wala o le tua. Wala pa ia mamalu. Ile aisi le anga e lata ane iai. Wala o le ami o tonu. Ma le alofa tu noa. Wala o le tua. Wala o le ola whale anganga. O fōlinga fo ina o le tua. O le mo se i le mafutanga whale anganga ma le tua. Ina ia mawhai ai. Ona ia wa ai i fofonga o le tua. Ai whai mai le tua. Mose. Tā te o lava mau. O te avatu fo i le mapusanga mo e. Ai te le mawhai. Ona e wa ai mai o mata. Awa ele ai se tangata e wa ai mai a te au e ola pea ia. A tonu e whapea la ngona o le au so. Whai mai Filipo ia Yesu. Leli ie. Ia e whai loa mai a te i mātou le tamaa. O na ngata i leo lo mātou manao. Ai tali Yesu. O le wawa ai mai i a te au. Wawa ai o ia le tamaa. E te le tali tonu ea. O au e to tonu o le tamaa. O le tamaa fo e to tonu i a te au. O le nau ta inga o le au so. E fia wa ai. Se i tali tonu. E fia pai. Se i whātua tua. O feta lainga i Yesu. E moni o te whai atu i a te outou. O le tali tonu mai i a te au. E whai lava e ia o ngā luenga o whaia. E whai fo i e ia o mea sili i a mea. A wā o te alu i lo tamaa. O le ngā luenga le atua. E le whai e se vai. E whai le whatu o tua. E le tuli se i wangana ua e vai. Ma e pai ai. E whai lo taliton moni i le atua. E whai lo whamaoni. A wā o le atua e pa ia o nala mamamalu. E whai le alofa ma le whamaoni o nala. E whai le loto mawalalo ma le fi le mu. Alo le li. E whai le ami o tonu. O na whamamalu ina leo oe le atua. Ma vatu e le atua manuia a wā oia o le puna vai o le ola. Oia. E puna ai manuia i to tonu a ainga. Fato a umatu foi na talo sanga Mose i le atua e whailo maino nana. Ai to e whatonga foi Mose i le atua. Ia e whailoa mai lo mamalu i a tau. Ia lai whetalai e le atua i a Mose. Mose, o te whaui ane i o luma, lo ulelei uma. O te whaui o luma, lo ulelei malava. O mamalu nao le atua e whaui i luma o le tangata. E savali ma le whaamaoni ma le whaatuatua. O le tumu ato toa le nao le atua e whaaulai. Le tangata e savali ma le ami o tonu. E whaapale ina ai. Le tangata e usitai ma whaalongo i le atua. Samoa e. Tātou usava vali luma. Ma le loto whātua tua i le atua. O ia e tai mua i le ala. O na manuia lea o le tātou malanga. Tātou o i luma so ia le toe tepa i tua. Fofo e ese le ai kupito le nai to tonu. Na e whaaleanga i lo tangata, ma lo tamali anga. Malanga Israelu. Malanga i luma. Tau atu i le sami ula ula. Ona fefefe lea.
Wala to fe ei. Fai tio ya Mose. Talo Mose i le atua fai mai le atua ya Mose Mose. Fai le nu o i luma. Le ai kupito le nā tau te wā ai atua i tua. Tau te le toi loa e o i le whawawau. Fina ngalo leo le atua mo tātou. Tātou o i luma. Tātou o ma le whaalolongo. A wā o le atua o i o le puna vai o manuia. O le malanga lea na tau nuu le nuu fola ina. A wā o le atua e iu le manuia o na tangata. Pe a sāwa wali luma ma le loto whātua tua. Ai ale malanga Samoa. A le o feta la Yesu. Au le atu vale o tō loto. Ai o tō whātua tua i le tua. I o tō whātua tua mai fo i a tāu. Tele mea no nofo ai le maota o lo tama. Pe ana le ai. Po ua o whai atu i a te o tō. O te alu e sauni se mea no nofo ai o tō. O le taunu unga le nā. O manuia. E maua e tangata e alu ma le whātua tua. Aua le atu vale. Aua le atu i le atu o le vale. E tātou sāwa vali. Ma le whātua tua. Tātou te maua ai le manuia e whāwawau. Pai mai li tātou matua. O le nei. A whai wā lofangia ue oe. Ia e whai loa mai ia te au lo wala. Whetala Yesu. O a o le ala. Upu moni. Ma le ola. E le alu atu lava se tasi tama. Pe a le ui mai ia te au. O le ala lea ua tā pena e le atua. E mawhai ai o na tātou wawa ai ia te ia. Lona liu tino tangata mai le lalolangi. Se i mili tino ma le tangata. A fio mai lava o ie le lalolangi sa iri le whanau o tangata o lei loa i le angsala. Le ke riso na ofo atoa mailo na soifua. Ina ia ola oe ma tātou uma. E le i whaafiti. Pe solo muli o ia i whaingata. Ona o le alofa i tangata. O ia o le pulu vanga. O ia sa ia pupulu lo tātou wā ma le atua. Lana wha oi lunga le sātauro. Ua mangalo ai tātou. Lo utamae. Ia e wha mangalo atu ia te i lātou. A wā wa lātou leiloa. Le mea wa lātou whai. Tai o ainga. Tai o le atu nuu. Tai o nuu mai ka le sia. Maulau foe. Aua ne itawhea i le au. O oe o lo tū i le foe. E manui ai lo ainga. E manui ai le nuu. E manui ai le ka le sia ma le atu nuu. Amu ia se tai. E wha masani i le atua. Amu ia se tai. E tala noa i le atua. Amu ia se tai. E wha tua i le atua. Tupulanga o tama matene. Ma le au tau tua le atu nuu. Au te whai atu i ate o tō wa tele suinga. Le nei vai tau. Suinga matau tia i le mawhai. O na toe apo mai ailo uso i fua malo wola. E te mawai le whātua tua. A le tala le lei. Ma le tau musu ma le wha oi o le tala le lei. E siri ona le lei. Suinga e whai e ke riso. Pe a whai tātou te whātua tua. Ma tū mau ia te ia e o i leola e whāwawau. E iai teimi tātou te nau ai. I mele lei. E wale o ngā tasi ma le whina ngalo le tua. Aua tātou te wha moe lo tātou poto ma lo tātou i loa whale tangata. Ai wha oi i le tua. O ia. E iai le tali. E wha oli nai tātou. Aua le wha ua maa. I le whina ngalo le tua. Tā ua le wha longo i tai. Tai ua whiriwhiria i le tua. Ua o se foe whae i tau e ta whea i le au. Pe a leo ngatasi wha moe o le tangata. Ma le tua. Soifua ono Yesu. Se lau ono sifuru ma le 5. Le pese o le a tātou whai waile nei saunu. Se lau ono sifuru ma le 5.
tātou whai urutalo. Tu mau I lunga o Samoa ma le lanolangi. Ma le au ke usiano le au whātua tua lo manuia. Le file mu oe le tua. Ta mā le alo whapea le anganga pa ia e whapavau lava. Amen. Amen.